Izifundo zenzululwazi ngezomoya ziquka ukwenza iinqwelo-moya kwakunye nomoya ozingqongileyo. Iinzululwazi zikholelwa kwelokuba amashishini azayo azokungqamelana nezifundo ngezibhakabhaka. Kukho inkolo yokuba ezi zifundo zingqamene nezifundo zenzululwazi, iteknoloji, urhwebo, izibalo. Iingcali zikhuthaza urhulumente atyale imali kwezi zakhone ziza kudingeka kweli candelo. The space economy is in full force now, and NASA has been tasked to commercialize space, to create such opportunities. But we are not doing it alone. We are doing it in partnership with so many nations and even with the commercial sector. Umbutho wophuhliso ojongene nezakhono zale mihla uthi kubalulekile ukuba abafundi bathathe izifundo ezizinzileyo. We want to promote future careers in STEM, specifically in the aviation and the aerospace industry. This talk has highlighted that the possibilities, thinking of the non-conventional careers that they have. I mean, the careers that they had 20 years ago is not exactly what we're going to have in the next 5 to 10 years. Abafundi bathi lo mboniso ubavule amehlo. Ndifuna ufundela uba ngugqirha because ndiyayithanda ingqondo okokuqala. Neenkwenkwezi ndiyazithanda. Zindenze xa ndicinga inintsi into esingayiboniyo ekhona kwi-surroundings zethu. I was thinking of going into an engineering career, but now it's making me think of going to more into sticking with my engineering career, but going more into the space side with it also, like help building rockets or working with information coming from the space stations to try and help us find new places in space, explore, help with light speed, because that's all things we're going to need to improve it in the next generation. EMatjiesfontein kufutshane neLaingsburg, uNASA uzokusungula isitishi sokuqala eAfrika esizokunxibelelana nokwenzekayo enyangeni. UNASA uthi yeyona ndawo intle ekunxibelelaneni nenyanga. Thule Joka, kwindaba ze-SABC eKapa.